konxe mi nome é Gerson Duarte, sta li na na San Nicolau 2026. É, es ano Franchê ganhar outra vez, mas te agradecer toda a organização do nosso San Nicolau, todo ano, se dá aquele esforço, está a organizar tudo coisa para ser, para ser direito. E hoje uma coisa como é mais bonito, tive um, como eu falei, tive um, um, um guerrinho pequenino dentro do campo, mas depois de jogo, uh, o jogador entra dentro desse, uh, dentro desse quarto, também foi gente como de, nós somos família, não, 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 não tem que estar sempre junto, a companheiro, uh, unido, para não, ter um, para não divertir, para não ter um tempo, tudo sabe. E que lá que não te espina esse torneio de São Nicolau. Não tens que ir para a zona, sim, não te luta, tem a realidade, mas sempre nós e amigos, nós e família. E esse é um torneio, eu não te fazer 30 e tal anos, e toda a gente gosta dele. Se monta aí atrás, o torneio ia acabar, mas ainda não te fiquei aí atrás tudo a, a festejar. Agradecer a toda a gente que veio hoje e se nunca vou bem para esse torneio, não estou falando, sou bem, para festejar mais nós. Exame francês ganhar, mas estou a esperar, exame também, não te, não torna chega para ganhar. Ok. Het belangrijkste beker. Stilte, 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 stilte. Wat betekent Nos Nicolau voor jullie? Wat voor toernooi is Nos Nicolau? Wat, is de, wat voor toernooi is Nos Nicolau? Wie is de winnaar? Wie is de winnaar? Wie is de winnaar? Kampioen Nos Nicolau 2026, Veja! Oké.